Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol. Zedún Bormár bútore baáre asó, zedún Arkanor bútore baáre asó, zedún Arkanor bútore IDP kemot asó, zibilyanot asó, Bangladecor rifuji kemot asó, sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnore monot gorí, dua gorí, salam gorí, aré The Voice of Rohingya TV torfóttu añí onorár bái Nurul Amine aijja 2020 Februarir 29 tarík, 29 tarík, onorár muttú kessú hóbor loi ailám. Lédai bador Ruáingga yían kumana mami aijja kemiyana Ruáingga ke letu ngemiya. မြန်မာနိုင်ငံအတွင်း ပြည်ပမှာရှိသော အာရကန်အတွင်း ပြည်ပမှာရှိသော အာရကန်အတွင်း IDP စခန်းမှာရှိသော ဇီးရိုးလိုင်းပေါ်မှာရှိသော ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ဒုက္ခသည်စခန်းမှာရှိသော တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာရှိသော ရိုဟင်ဂျာ ယခုမနမများ အကြခင်များအားလုံးကို အထူးသတိရပြီး ဒူအာနဲ့ ဆလမ်ပေးလျက် The Voice of Rohingya TV မှတဆင့် ကျွန်တော် နူလာမင်က သတင်းအချို့နဲ့ ရောက်လာခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Aijja foila hóbor óilde Mamfrar mazé Arkan Army ar de Bormar Army loi zobordos lorai soler. Ar dinújonor lorair mazé kessú uggúa Mogor maiyafua moijjé, buri, ar duwa tinúa zohóm óiye. Ar Bormar armir eçe ottú zañs loi maijjé buli hoór. Ar Arkan Armir eçe ottú zobordos kúnken gorí maijjé buli hoór. E lorai ibá, Arkanor lorai ibá nofuraibó. Lorai ibá mazé diyan faida ór. Ekkán Bormar armir pawar ó hámica táibo. Ar Arkan armir ó biznes solibó. Ar añára Ruáingga honó din zai no faijjum lorai ibá tákile. Yar Ruáingga ókkol beggún zargói de. Ya buli ek macor bútore 500 manúic Ruáingga neri zargói de eçe. Dóra foijjé 500. 500 beggúnore zolhánat golaiyaré ekzon ekzon cek gorér ehón. Lorai goríbo tará, añára dóra foijjum, añára moijjum ó, añára honíkka zaiba ecór mazé dóri boi tará, baade añára moddime goríbo, zolhánor bútore rakíbo, ya dui dui háibo. Mog óile direct beggún bom baniyaré ekka mazé foóñsibo goi. Ehón Bormar armiye hoódde ítara zaáz Kisba nodir mazóttu zadde tinnán fanir zaáz, ínoré Arkan armiye zobordos target goijjé buli hoór. Ar Arkan armir prore tukain situ kain tukai hoódde Kisba nodir ottú tinnán boro zaáz zadde, zaáz tinnán mazé zobordos hátiyar raikké buli hoór, Bormar militariye eçe ekkán ítara hótom gorí di buli hoór, ar diyan hótom gorí no fare buli hoór. Tar baade de Annabai sai thana aco prore tukain situ uin zouye hoódde, beggún hoódde misá hotá hoódde. Añára hoódde kessú gorí no fari tará ehón. Ehón keéngorí biccác zaitam? Bormar armi loi Arkan armi loi lorai ór hoódde yián, RFA ttu fottín guzorer, Voice of America ttu fottín guzorer. Egultú honó morodde no dehír, ogultú morodde no dehír. Kessú Mog ókkol uggúa duwá morer, ar tar baade kessú beggún ekka mazé gólor goi. Accá toóu, ehón Bormar tamada, duniyar mazé zedún tamada asé, tamada beggúnottú túra mura pawar asé. Duniyar mazé ebbe pawar sára tamada óile añára Bormar tamada ibá eriya. Honó pawar nái de tamada. Ibá asolon Indiyar mazé, ó agarar mazé beraitó zadde uwa beçi, ibáre beci hoór ar, añára ki Indiya beraitó zai nái buli hoiyaré, ibá bahana goríyaré, Indiyar president ibáre dor diyé buli hoiyaré, eçe beraitó giyé de. Indiya saibálla. Honó eçe ar kessú nái, ín beggún bahana ókkol, ibáttu honó pawar uddá nái. Ibá Indiyar mazé giyé, ibáre Indiyar president ibáre ruzu goijjé, aijja Indiyar Prime Minister Modi loi dola ói baade, dini dece sóuwan 400 goijjé buli hoór. Ar Indiya edde Bormaye hotá uwá no hoór, mani Indiyaye Modiye hoódde hás gorí Bangladec edde Borma dini zone miliyaré Ruáingga ókkolore zolti nizonganoré Indiyaye asé buli hoór. Indiyaye yíanoré support gorér buli hoór. Borma edde Bangladec dini dec miliyaré zolti Ruáingga ókkol nizor mancá mozin zailé zagói faribá, yíanoré Indiyaye tobbotu gorér, Bormaye tobbotu gorér, mogor Bangladece yíanoré tobbotu keéngorí goríbo? Zoinna to añára. Zoinna to añára. No zailum de añára, zaiyum de añára. Añára zene zaiyum ne, ibá last time. Ibár mazé endilla za zaiyum de, ar motto Bangladecor mazé aá no fare fán endilla zaiyum de. Etolla Ruáingga baf báiyain ókkol, tuáñra ekkiní gorí ar seder beder ham no goijjó. Ar ekkiní gorí tuáñra ar Malaysia zaibálla kucíc no goijjó. Saudi Arab zaibálla kucíc no goijjó. Ar hás gorí maiyafuaindor mamala, ezzonor beçi arzone dóri nigiyói, ezzonor muhábbot arzone gorér, e dóronor mamala, mara mari, dóra dóri, beçiyain feçiyaindor hóbor ókkol aniyaré ki meérbani gorí no hoiyó na báiyain ókkol. Iín hodún bonnai ó añárar. Añára hóbor hoddin Bormar 135 koume fúner, Moge fúner, Bormaye fúner, Bormar militariye fúner, Arkan armiye fúner. Iín añára beçiaindor hotá, utar beçi utari dóri nizar goi, utar maiyafua utari dóri nizar goi, utar maiyafua beser, óre fuattú cúnala bala, uinti seder beder hoilé, añárar ítara kitá aribo báiyain ókkol, seder beder hotá tuáñra YouTube mazé no hoiba, YouTube mazé hoiba de, Borma loiyaré, e Arkan armi loi, Borma armi loi keén gorér din, ki policy gorér din, añára nize bálla keén gorér din, añára zaiyum né no zaiyum, añárattú ki gorá foribó de, duniyai añárálla ki gorér de, e dóronor hóbor mazé táiba de tuáñra hámica. Kiyólla, añárattú hámaha, añárar wotonor mazé, añárar, mani, añárar generationor cánti, generationor freedom, wotonor freedom, añárar dinor freedom, añárattú hámaha loiyaré, Bormar mazé zaiyaré bouta tulá foribó de yían mani logói. Ar Mogor fóti táikkum, Bormar fóti táikkum, Petan zum bema nangi óibo eçe táikkum, añárar maincóttu MP óibo, añárattú daraga óibo, añára amottu táikkum, Rengu mai cúndor gorí táikkum, uçe táikkum, uçe, iín ar cópon no deikkó, iín hótom. Bas, ekkán dehó goi cóponot. Zar zargán tete loibo de yían dehó goi. Hom az hom ek cári meçi óri loiyaré bouta thaga foribó. Ar maincór théngor tole táito mon nái. Bormato no táikkum maincór théngor tole, baáreyo no táikkum. Ek cári zanga uddá loi, hom az hom ek cári zanga loibolla kucíc goró goi báiyain ókkol. Bas, e hotá gán hoón de mui. Thémoddo beggúnottu asé, añárattú thémoddo asé. Añára moloi cóhid óiyum de, mogor añára zobinolla, añára zobinor azadilla, añára dinor azadilla, koumor azadilla, ek cári zanga óile añárattú laibo. Ar hotó táikkum maincór théngor tole, maincór zebor tole, maincór gulamir tole, sinta sinta, beggún mori zargói sinta zoriya. Bidecor decot. Ehón korona vairusor hálot beci hóraf. Cinar mazé bóle ekkán ekkán korona vairas hom óito sar, mogor tongkuriya de Japanor mazé korona vairas beci ói zargói. Bormar mazé sózon faiyé bóle korona vairas ola, vairas ola. Bormar mazé sózon no, hom az hom 600-or uore moijjé. 6000 no, 60,000-or uore korona vairas loi Bormar mazé duk fadde asé, hókumote no hoódde. Ehón Cinar mazé bóle ekkíni gorí korona vairas loi ar ekkíni gorí hom ói ódde re tongkuriya de Japanot beci ói zargói. Ehón duniyar mazé zedún mani thái ókkol asé, mani Australia thái, Asia thái, Afrika thái, Uropa thái, to Amerika thái, mo Amerika thái, beggúnor mazé korona vairas goli giyé goi hoódde. 80,000 maincóttu korona vairas óiye, 500,000 manúic moijjé. Seraf Antarctica thái hoódde ekkán asé, dú manúic no táde thái. Beggún borok, yíanor mazé no za hoódde bana korona vairas beggún lagiyé. Iran uddá kuri sózon moijjé uwá. Korona vairas ibá babote World Health Organization ottu beci warning diyé. World Health Organization, WHO hoódde, korona vairas ibáre tuáñra héc kala no buijjó, ibá duniya uddá hótom gorí dibo. Ibá boro emetten grima do, endresi do vairas bóle hoódde ehón. Ibár dóilla uggwá hóraf vairas, manúic mari félaibo vairas, mani zoltir bútore, ono vairas duniyar mazé no aiyé hoór. Vairas ibá duniyar maincóre hótom goríbo bóle, duniyare hótom goríbo bóle hoór. Yá só. Duniyare hótom goitté uggwá mamuli sá balu borabor vairas hótom gorí faredde. Allar ham, Allar power. Hé? Beggún Uigur maincóre Cinaiye zulum goijjé de yíanolla bóli ar. Yíanare zulum goijjé de yíanolla uggwá vairas Bormat aibó. No aile añárattú vairas bana foribó de eri. Ar India mazé uggwá vairas aibó. Incállah musolman zitibó hókkor uore. Tuáñra dua goró. Ehón Arkanottú, Arkan armi ar de Bormar armi lorai zoriya 500 foijjonto Malaysia zargói de dóra óiye bóle, ínore Bormattú ziyólhana mazé rahiyaré, ínore adde cek gorér. Ar Bormar parliamentor mazé fottí hoijja soler. Aung San Suu Kyi NLD asúra term hótom ói giyói, 2020 hótom ói giyói goi. Toó 2008 ake ubodere pronsong goríbolla hoór, mogor Bormaye hoódde, Borma kenkari party adde military MP hoódde, kiyamot din uddá tuáñra 2008 ake ubodere prong gorí no faribá. Engon. NLD hoódde prong goijjum, utora de no faribá. Ekká mazé, luwet dom mazé, oin zoler ehón. Keéngorí prong goríbo? Kunnái senga rekan nuliyar uore prong gorí faribó. Toi parliamentor mazé zedún MP asé re, ne senga rekan nu military nela dile ar kunnái senga rekan nu asé deri. Eriyar bútore kenkarittú ezzon zodi tíaiyaré kenkua goille, ezzon tíai kenkua goille uddúa. Ar 2008 ake ubodere prong gorí faribó de, prong gorí faribó de, endilla situation ekkán Bormar parliamentottú honodin ói ai no faribó. Bormar parliament, Bormar lueddo, Bormar in MP ókkol, Bormar in beggún military re fuzile tonga faiba, no fuzile bas goli zaiba goi. Ehón foijjonto mele Bormar mazé zedún assúraye tuar, warem re, in beggún luhai táki faijje, military luhai raikké, military zin niki tuar, in dóri diya forer assúrattu. Bormar assúrattu hono power o nai. Bormar tamaddattu yó power o nai. Bormar ei ibattu yó, time pange bule, ibattu yó power nai. Kessúttu power nai. Bormar power Min Aung Hlaing or hátot, goto haille yó, aijja yó, haille yó táibo Min Aung Hlaing or hátot. Min Aung Hlaing or hátot hámica power táibolla 2008 AKK ubor dore honodin tará proof o no goribo, pansa o no goribo. Aijja yián hoiya bondo gori félaiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.